Virtus de San José. Conversaciones con San José en su taller de carpintero. Día 33. Unidos por siempre. Durante 33 días hemos tenido este encuentro diario, encuentros llenos de paz y donde estoy seguro que has experimentado la ternura de mi amor paternal. 33 días que han representado cada año de vida de mi dulce y amado Jesús. Entrega tu vida a este siervo de Dios Padre. Conságrate a mí y te ayudaré a enamorarte más y más de mi amadísima María. ¿Quién más que yo puede enseñarte a mirarla con dulzura, esperanza y amor? De mi mano te encontrarás día a día con la ternura de su amor, la bondad de sus manos que te cuidan y protegen y su mirada pura que te llena de paz. Y con ella conocerás el amor infinito de mi dulce y amado Jesús, amor que da calidez a tu vida, que elimina todo miedo, fortalece la fe y es el reflejo del amor de Dios Padre, un amor que inunda de sabiduría tu vida, sana tu corazón y penetra en todo tu ser, llenándote de gozo y de la certeza de ser el Hijo amado de Dios Padre. Consagrando tu vida y tu familia a mí, tendrás la guía, las huellas de mis pasos que irán delante de ti para llevarte a la eternidad en santidad, y percibirás el perfume de los lirios de las virtudes que te ayudarán a alcanzar la perfección. Manteniéndote en unidad con este humilde carpintero de Nazaret, con este Padre espiritual que tiene el firme propósito de cuidar de ti y de tu familia, los encuentros en este taller de carpintero serán permanentes, haciendo de tu oración un verdadero encuentro con el amor de esta familia de Nazaret. Recuerda que te amo y que he aceptado con total agrado la misión de ser tu Padre espiritual, protector y fiel intercesor de ti y tu familia. Propósito. En una Eucaristía consagra tu vida a San José y haz el firme propósito de visitar su taller diariamente e iniciar ese encuentro con esta oración. Oh amado San José, en mi visita diaria a tu taller de carpintero, te elijo mi Padre espiritual, protector y guía de mi camino a la santidad, y te suplico que a través de estos encuentros diarios me enseñes a amar la voluntad de Dios Padre, a refugiarme en el Sagrado Corazón de Jesús y a imitar las virtudes de la Virgen María para así alcanzar la perfección. Amén.